Shalom, horas madihamusa luhutna, dangang dainang haanggi nani haholongan di bagasan buari Tuhan Yesus Kristus. Selamat hari hana naik ni Tuhan Yesus ma dihamusa luhutna. Adorang so tatangi barita nauli di bagasan obas partikianon, tapasada ma rohata martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, di mana mangaramoti ate-ate do pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Damang dainang taanggi donga saha porsyaon di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli di pesta hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Ima di hari Kamis tanggal 10 Mei tahun 2021 barita nauli nanaing tapar saulion ima sian Evangelium Lukas bidu 24 mamuhai sian ayat 44 marhajungan ma di ayat 57 songon mahatani dok disilau supaya hutitut tamuma di bagas rohamu naganup. Jadi ninna ibana ma mandok nasida on ma akka hataku nahu hatahot tuhamu ujurap dope ahu dohot tamu ikut jupang dosa luhutna natar surat taringot tuahu dipatik nisi Musa dia kapanurirangi nang di buku pesalmen jadi dibukai marohana sida asa dia tusi natar surati dunginin nama mandok nasida songonido tarsuratian manaun na porsuk Kristusi jala hehe sian namate diari patuluhon jala barita honotom ma marhite-hite goarna hamu baon ni roha mangalap hasesaan ni dosa tusude akka bangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo maka tidak kosa jala suruhku masonggop tuhamu na pinerbaga-baga ni damang alai miyam mahamu di hutaon paima disolukon hamu hagogon na siya gijangi jadi itogihon ibana manasida ruar tukab Betania ngidi paherbang matangan na mamasu-masu nasida jadi dina masu-masu nasida ibana sirang ma ibana sian nasida jala tarhiddat tu gijang dungi disobba nasida ma ibana jala mulak tu huta Jerusalem marlas ni roha situtu jadi toktong manasida dijoroi mamuji-muji debata olak ni dosahana. Damang dainang haanggi donga sa porsyaon di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli di parsaurata di bagasan obason di pesta hana naik ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai minang marningot tita dinang makamonakon Tuhan tai sian saluhut na akka paraloan maralop posibolis marhamonangan manaluhon sorop ni hamatean marhamonangan manaluhon gogo ni portibi jala marhamonangan manaluhon banua turu akadongan na hinaholongan di bagasan kuari Tuhan Yesus Kristus marhite-hite pesta hana naik ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai dihirip turpuhondo asa gabe citidangin ni Yesus saluhut na kana porsea morodidok di bahasa Indonesia menjadi saksi Kristus gabe citidangin di Yesus asa saluhut na halak naong majalo asini rohani Tuhan Yesus Kristus saluhut na kahalak Kristen naong manjalo hasisan di dosa nang saluhut na halak Kristen naong gabi panean di inganan naong pinarali ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai asa gabe sitindangin ni Yesus ma bisa dope dileho tiki dihita saluhut na mangulu di hasyanganon
Lapatan na gabis tindangin ni Kristus sa kadongan na hinaholongan. Ima akahalak naong dibuhay roha na sida. Akahalak Kristen naong marparsauran di baga sa parsauran rapdohot Tuhan Yesus Kristus. Hamak kadongan ganup tao do tarayahop parningotan pesta parningotan ni haheheon ni hananaik ni Tuhan Yesus Kristus. Maritehite aka parsaurata di bagas joro ni Tuhan tai. Maritehite aka pamuziota alai boyo rataida akadongan molo perbedaan na taringot tu pesta hananaik ni Tuhan Yesuson. Boyo honon say humurang do haret taon manang na persiapan dito nga tonga ni aka parsaoran ni halak Kristen. Watan na di siya kadong berbeda do persiapan taringot tu ari hatu tubuh di Tuhan Yesus Kristus. Laos songonido aka perbedaan na muse taringot tu ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Manang tu ari haheheon ni Tuhan tay. Perbedaan na kadongan boy dohonon torop do kahalak Kristen na mambay na ka persiapa taringot tu akaulaw ni. Layah mo kadongan na hinaholongan berbeda do sangat menarik do molo taida molo di pesta perninggotan ni hananaik di Tuhan Yesus Kristus Tuhan ta. Boy dohonon kurang do persiapan ni aka halak Kristen. Alaso mungkin darong do pola dilapati kadongan na hinaholongan ahado maksud ni hananaik ni Tuhan Yesuson. Lapatan ni hananaik ni Tuhan Yesus Kristus kadongan na hinaholongan ima laho manaik tu surgo mandapotod damangna mandapotod debata Jehovah laos para dehon inganan hasonangan di saluhut aka halak na makaposi debata na makaposi Tuhan Yesus Kristus jala halak naong marhamubao ni roha. Ngamardalan na kadongan na hinaholongan hurang lobi 5 sa tunga minggu dung parningotan di ari haheheo ni Tuhan Yesus Kristus ima pesta Paskah manang 40 hari dung hehe Tuhan Yesus Kristus sian hamatean. Hama kadongan lapatan ni 40 harion ima na marlapatan Tuhan Yesus laho makatidakkon hadirion na tu saluhut akasisian na. 40 hari malileng na kadongan na hinaholongan Tuhan Yesus meneguhkan pahoton jala bau-bau biar ni rohan ya kasisian nai keragu-raguan ya kasisian nai asa lam utakas di ida na sida utakas muse di pakilalahon na sida jala utakas muse di tanda na sida ise do sa sitong na Tuhan Yesus Kristus. Alana kadongan na hinaholong takas do dia tu si Tuhani pakilalaan ni salhut tarlumobi sarakus akasisian nai. Natape mulotaida kadongan na hinaholongan torop dua kahalak na makaposi ibana na manghihuton ibana uju di bagasan pelayanan Tuhan Yesus Kristus. Uju di bagasan hadirion ni jolma kedagingan. Alay kadongan na hinaholongan taida dumuse di hari hamamati ni Tuhan Yesus Kristus nang di hari hahehehon ni Tuhan Yesus Kristus siya namate. Torop dope halak na so mangatusi. Torop dope halak na so mangalapati makilalahon jala makaporsiai isiro sa sitong na Tuhan Yesus isiro sa sitong na dia do pinasidai so nakasisianya kadongan dung hehe Tuhan Yesus Kristus siya namate taida do reaksi mang respon na sida torop do akasisian ni Tuhan Yesus Kristus meragukan ima haheheo ni Tuhan Yesus. Alay marhite na 40 hari kadonga parningotan di bagasan baso parningotan di hari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus tuban wagijang 40 hari leleng na Tuhan Yesus marhite-hite daging dohot todina berreinkarnasi todi roh dan daging ya dipatuduhot Tuhan Yesus do isa sa sitong na ibana jala dilehot Tuhan Yesus do parbohalon dinasida salut na kasisian na. Ido kadongan gawe tubuh di bagasan turpukta di bagasan obason ima marhite-hite turpuk jamitata
Evangelium Lukas 24 di ayat 44 di dok nakaning. Jadi ninnai mana mamandok nasida omma akka hatakku nahu hatahot tuhamu ujurap dopeahu dohot tamu. Ikut jupang dosa luhut na natar surat taringot tuahu di patik ni si Musa. Dia kapanurirangi nang di buku pesalmen. Apatanda di kadongan na hinaholongan jupang matikina. Ahado naung ni susirat naung sinurirakon ni akka panurirang uju di pada narobi, naung sinurakon ni akka panurirang uju di padan saluhutna pada narobi i. Omma hataridaan na saluhutna. Nubuatan itu akan terwujud. Hataridaan ni nubuatan ni kadongan manang na lubba-lubba naung pinasahat ni kapanurirang cupang matikina kadongan song idok konaking dia 40 paton. Alai didok musia dia 25 kadongan jadi dibukai marohana sida asa dia tusi natar surati. Isom mataida musia kadongan nakengan so tadok nakaningan bahwa danga pala hatus dope pajaloon niaka sisiani dak pola dope sahat tu nasida tu pangatusion na sempurna tu pakilalaon na sempurna taringo tu pangatusion isi so sitong na Tuhan Yesus di bagasan hadiran nasida. Idok mo siya dia 40 na makadongan dungin na mandok nasida songonido na tarsuratian manaon na porsu Kristusi jala hehe siyan namate diari patuluhon jala barita honotom mamarte hite goarna hamubao ni roha mangalap pasisan ni dosa tusude akabangso mamuka siyan huta Jerusalem hamudo makatindakossa jala suruokuma songgop tuhamu na pinarbaga-baga ni damang alay miyam mahamu di hutaon paima disolukon hamu hagugon na siya gijangi kadongan na hinaholongan asa gabe laptakas pakilan ya kasisian ni Tuhan Yesus Kristus didok di turpuhon kadongan asa marhite goar ni Tuhan ima jami tahon nasida barita nauli hatahon nasida hata ni depata jala marhite goar ni Tuhan Yesus Kristus dapotan hamubau ni roha seluhut akahalak perdosa dapotan persauliam ma martehite hamubau ni rohai hasesani dosa jala akka saluhutna naung majalo hasani dosai dapotan paso-paso siat tuhatai alai dada gabe di pasobu manang na dipalua sabik tu nasida kasisiani disoluk ko mo siya idok nakaning di 40 siya lehonol ni damangido mo siya gogo tu nasida siyan harajao banuagi jangi asa marhite gogo imator di perbadia kadongan di mungkin 2 minggu nai kita menaringoti ima pesta haroton di perbadia kadongan na hinaholongan di sima di lehon gogo tu nasida marhite tor di perbadia mana mangalehon gogo tu saluhut akka nagabe sitindangi Kristus Yesus tu hatai nagabe sisiani Tuhan Yesus menjadi saksi Tuhan. Lasidok mo siya 50 kadongan na hinaholongan jadi ditogihon ibana mana sida ruar tu betanya dungi di paherbang matangan na mamasu-masu na sida jadi na mamasu-masu na sida ibana sirang ma ibana siyan na sida jala tarhindat tu gijang dungi di somba na sida ma ibana jala mulak tu huta Jerusalem marlas ni roha situtu jadi toktong mana sida dijoroi mamuji-muji debata hama kadongan na hinaholongan di basan goar Tuhan Yesus Kristus marhite-hite pesta hana naik ni Tuhan Yesus tu bagun bagijang dihirim do marhite turpuk taon asa takas hita mangatusi takas hita manadda takas hita buy pahusor-husorot di bagasar rohata songon na didok naking di ayat 45 jadi dibukai marohana sida asa dia tusi na tarsurati kadongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tutu sahali moloso tatusi moloso dibuhai rohata laho manakasi isi ni turpuhon manang na isi ni Bibel kadongan tutu sahali gabi liludo pikirata liludo haporsyota alai molo nunga dibuha
marhite-hite roha perbagasan ima haporsiao ni ima toddi di sido kadongan na hinaholonga takas ma idaw niya ka na porsyay takas ma atusan ni halak Kristen manangahalak na porsyay ahado jala isedo Tuhani. Asa gabi sitindangin ni Kristus mahita di baga sa nguluto na kadongan moludok sitindangin ni Kristus na marlapatan may asa patuduhon isedo Tuhani di baga sa nguluto tutusahali ikoradedo hita mangulahon lomona. Dalam marhite mingguta sederion rekod di hita di hirip syak kita asa bu hita melakukan action, bukan kata-kata, bukan sekedar kata-kata atau ngomongan belaka. Alai patut ma hatarida siya bagas rohatta siya pikiratta siya keseluruhan pamatak tahun maka tidak kon isi do Tuhani. Siapakah Tuhan itu? Jala na mangihu akadongan ikut patuduhota do bahwa hita ma sitindangin ni Kristus. Hita ma sitindangin ni Kristus. Hita ma nagabe saksi Tuhan martehite naong dibahen ni ibana akapabahenan na. Jala marhatarida amma siya bagasan pangalaho siya bagasan perbuin niya kaulota bahwa tuturo hita hima si huton Yesus. Tuturo hita si ihuton Kristus di bagasan nguluta. Dari dama siya nakapakatayon, siya nakaulaon, siya nakapabahenan, konsistensi kita sebagai anak-anak Tuhan. Ya, dangadong be keraguan, dangadong be habiaran, dang mabiar bedang tahu tabe. Ay takasdo tatusi jalanung nga dibuha rohatta, mangatusi ahado nanidok ni debata di bagasan hadiriyota. Atong hamuak kadongan na hinaholongan gabi si huton Kristus mahita takas laho patuduhon panindangyota di asin rohani debata. Marsangak matuhan debata teruli mahita di bagasan asin rohana. Martangyang mahita. Mauliate Tuhan isobana sa rohanami tulupammu takas do di paihuti utami asin roham mangodiho bulu nami. Tutu Tuhan di ida mata haporsyon nami do. Nunga heheho siyan hamatian maka monakko salhukna sorop ni hamatiani. Jala nunga be nakko ko Tuhan. Manay ko tu surgo tu habang sami mandapoto damang di bata Jehovah manami. Atau parade mainganan di hami salhukna kana porsia jala lehonomu gogo di hami. Margogo hami laho makatidak koko di bagasan ngulunami. Asima roham paso-paso masaluhuk na tumangihosa asa diguhi dame ras ni rohan na sida. Marhite Kristus Yesus Tuhan nami, tangihom matangyak Pangiduan nami. Amen.